иһирэх эппит тылыбар эн тойугуҥ дуоран кута иһиллибит буоллаҕына айар саргым кынатынан айым сирин алгы куһуон сахам килбик майгытынан аргый кистэн дьоллоох буолуом сахам сирэ сахам сирэ сардаҥалаах аттар кытта хардаах дойду сыла-сыла улуу таптал уоспат күүһэ Сахам сирэ мин халлааным хараҥарар түгэнигэр үҥэр күһүн үрүҥ күнүм эдэ буоларгын эрэ өйдүөм эйигиттэн ордук курдук эгэлгэлээх кытыллартан эн тымныыгар харыллары эмиэ тиийэн кэлэ турон сахам сирэ Киэнтэн киэн уорҕалаах сири-дойду Бу кэхтэр диэн тылы сатаабыт барыта эн эбээт мин дойдум, мин дьолум, Сахам сирэ. Нөрүөн нөргүй буолуохтун убаастыбыллаах дьоллоох дьоро күммүт күндү ыалдьыттара, күндү үөрэнээччилэр уонна учууталлар. Бүгүн биһиги Саха Республикатын күнүгэр Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна ыалдьыттара үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ муһуннубут. Эһигини Саха Республикатын күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Туспа сирдэнэн-уоттанан саха омук аатын ылынары кэмил турууласпыт уонна олоххо киллэрбит норуоппут чулуу уолаттарыгар коммунистарга Ойуунускайга, Аммоһапка, Бараховка үйэлэргэ сүппэт уруй-айхал буолуохтун! Тылы биэрэбит Нам улууһун үөрэҕин управлениетын начальнигар Игнатьева Мария Семеновнаҕа. Бары билэрбит курдук, муус устар 27 күнүгэр 1922 сыллаахха биһиги хорсун санаалаах коммунист уолаттарбыт Максим Кириллович Аммосов, Платон Ойуунускай, Сидор Барахов, Сергей Баһылайыптаах уонна онтон да атын политическай деятеллэр көмөлөрүнэн биһиги Сахабыт сирин сирэ автономияны ылбыта. Бу автономияны ыламмыт биһиги саха дьонун норуотун быһыытынан туспа суолу-ииһи тутуһан сайдар, сайдар кыахха киирбиппит. Кинилэр баҕа санааларын толорон бүгүн биһиги Сахабыт сирэ, Наммыт улууһа, дойдубут үүнэр-сайдар чэчириир. Биһиги бу улуу уолаттарбытыгар, биһиги чуолаан биир дойдулаахпытыгар Максим Кириллович Аммосовка сүгүрүйэр уонна кини аатын үйэтитэр туһугар үлэни-хамнаһы ыытарбыт бу ытык иэспит буолар. Онон бу куоракытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн улуустааҕы үөрэх управлениетын аатыттан туох баар педагогическай общественность уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна биллэн турар бу арыгытыгар баҕарабын үөрэнээччилэргэ туйгунтан туйгун үөрэҕи, ситиһиилээх общественнай үлэлэри, чөл олоҕу тутуһан, спордунан дьарыктанан инники диэки таптыыр, сөбүлүүр идэҕитин талан, дьон дойдубут туһугар күүстээх-уохтаах, дириҥ өйдөөх-санаалаах, сайдыылаах ыччат буолан үлэһит дьон буоларгытыгар. Учууталларга үс сүрэхпиттэн ыарахан сылаалаах үлэҕитигэр махтанан туран эрэн, улууспут, оскуолаларбыт сайдалларын туһугар өссө таһаарыылаах үлэни уонна оҕолор бастыҥтан бастыҥ үөрэнээччилэри баҕарабын. Күндү үөрэнээччилэр, күндү ыалдьыттар! Биһиги Сахабыт сирэ бүгүҥҥү сайдыылаах үйэ кэмигэр Российскай Федерация састаабыгар киирэн балай динамичнайдык хайда турар. Бу хайдыы инники хайдыы сүрүн сыала-соруга барыта эһиги тускутугар оҥоһуллар. Онон мин саамай сүрэхпиттэн баҕарар баҕам диэн бу аҕыйах сылынан улаатаҥҥыт, оскуолаттан көтөн тахсаҥҥыт, идэ ылаҥҥыт үлэлии-хамсыы барыаххыт. Онуоха саамай сүрүн фундамент буолар билиигитин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кэмнэргитигэр ылаҥҥыт, наһаа бастыҥ идэлээх, үлэһит буолан тахсаргытыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Дьоллоох буолун, соргулаах буолуҥ. Тылы биэрэбит Намнааҕы күн оҕо хамсааһынын маҥнайгы председателигэр Иван Семенович Гаврильев аатынан Нам бастакы нүөмэрдээх оскуолатын 11 кылаас үөрэнээччитигэр Артем Дьяконовка. Бу эһигини бу кэлэн иһэр өрөгөйдөөх өрөспүүбүлүкэбит күнүнэн Нам улууһун үөрэнээччилэрин уонна күн оҕо хамсааһынын аатыттан итиитик синик эҕэрдэлиибин. Сахабыт Республиката төрүттэспит биһи биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов государственнай общественнай деятель турууласпыт республикабыт сайдыыта турууласпыт аатынан киэн туттабыт. Чөл өйдөөх, санаалаах, инники кэскиллэр биһи буолабыт. Онтон чөл өйдөөх, санаалаах, инникигэ эрэллээх, сатабыллаах, дьоллоох дьон буолуоххайын диэн бу кэлэн иһэр республикабыт өрөгөйдөөх күнүнэн барыгытын ититик-синник эҕэрдэлиибин уонна дойдубут туһугар бары биир санааннан, биир сомоҕо буолан үлэлэһиэххэ, дойдубутун сайыннарыахха уонна бэйэбит сайдыахха. Биир дойдулаахпыт, уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Максим Кирович Аммосов памятнигар сибэкки дьөрбөтө уурарга ыҥырабыт. Саха омук саргытын туһугар үлүһүйэн туран үлэлээн-хамсаан, биир сомоҕо буолан өрөспүүбүлүкэ сайдарын туһугар олоруохха, үөрэниэххэ, үүнүөххэ! Сахам сирэ мин ырыабар, мин иһирэх эппит тылбар эн тойугуҥ дуоран кута иһиллибит буоллаҕына айар саргым кынатынан айым сирин алгы куһуон сахам кирбик майгытынан аргый кистэн дьоллоох буолуом Сахам сирэ, Сахам сирэ, сардаҥалаах аттар кытта хардах дойду сыласына улуу таптал уоспат күүһэ. Сахам сирэ, мин халлааным, хараҥарар түгэнигэр. Ардыгар арыллары эмиэ тиийэн кэлэ турон Сахам сирэ, Сахам сирэ, сардаҥалаах аттар кытта ардах дойду сыластыла улуу таптал уоспат күүһэ. Сахам сирэ мин кутум-сүрүм, Сахам сирэ мин үрдүк иэйиим, Сахам сирэ мин ыллыыр ырыам, Тапталлаах мин Сахам сирэ. Сахам сирэ, Сахам сирэ, сардаҥалаах каркытта, ардах дойду сыластына, улуу таптал уоспат күүһэ, улуу таптал. Сахам сирэ төрөөбүт күннүнэн, күннэтэ кыайыынан хардыла, инники кэскили эн түстээ. Мин дойдум Саха сирэ диэммин киэн туттан дьоҥҥо кэпсиибин. Мин дойдум Саха сирэ диэммин үөрэ долгуйа сэһэргиибин. Хатырык нэһилиэгэ бу манна Максиммыт күн сирин көрбүтэ, буурҕаһыт Мохсоҕолбунантан көппүтэ, бу манна төрүүллэр сахаттан саарыннаах, килбэннээх тылааннаах кэскиллээх ыччаттар. Ты наш великий Максим, во имя свободы, подари счастье народу. Лучший сын Якутии, Амосов Максим. Я, дитя 21 века, нахожусь на твоей малой родине, в славном озерке. В этот день даю мысли светлые и слова добрые. Мы, внучата, гордимся именем твоим, наш великий Максим. Кем туттабын, чаҕылхай Максим төрөөбүт дойдутугар күн сирин көрбүппүнэн, Аммосов сиэнэ буоларбынан, сүгүрүйэбин сүдү аакка Аммосов Максимҥа, Сахабыт сирин түстээбит чулуу киһиэхэ. Үйэ саас тухары уруйдаан киэн туттар киһибит Аммосов Максиммыт! Приветствует коллектив чтецов Күндү Намской средней общеобразовательной школы номер 1 имени Ивана Семеновича Гаврилева. Алыптаах албастарынан ол өрдөөҕү үтүмэн кэмнэргэ өтө көрбүттэр. Эн сүдү үйэҕин, эн түмэн төлкөҕүн. Эн бэйэҥ үрүлүйэр үлэҕинэн. Очулаас тохсуугуна, күн-тэнэ тапталгына, күн-тэнэ санааҕына, ол өрдөөҕү өбүгэлэрин, ытык ыраларын, ыпсараҕын, ол улуу өбүгэлэрин, дьайбанах дьайыыларын дьайаҕын. Мин үөлэннээҕим, мин биир дойдулааҕым, эн олоҥхо ооноҕун. Омуннаах олоҥхо ытык ыччатаҕын. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүн сүөгэй курдук, сүрэҕи бөрө сүрүкэтэ, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көнньүбүт сылгы кымырын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт, иинэҕэс сири, имэҥинэн, быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Саппа сатарах уотунан күдүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл, быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрөгүлтэ буолар. Кэрэдээн бэликин кээн дээнэ кытыла, киэргэнэн симэнэ турара, кынаттаах долгуна, балынан тылла, күн диэки чөмчүүгүн ыһара, алмаасты, кырымна, көмүстүү күлүмнэ. Саха Республиката Кыайыынан хардыыла, инники чөмчүлэ! Сахам Республиката! 77 дьиибэ дьибилгэттэрин тиэс эмэгэт гынан испитигэр иҥэрэн ийэ куппутун Иитиэхтээҕи! 88 араас албастарын алкыйан ылан ап гынан салгын куппутун Алыптыаҕы! 99 Кудай кубулҕаттарын Кучерлан буор куппутун Булатытыаҕы! Нуучча ньургуну кытта туруулаах доҕор буол! Саха тылын кытта сатайдаһар атас буол! Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскэ! Бэрт мэйилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс! Муус устар сүппэ күнэ саха дьонун олоҕор олус дириҥ суолталаах күн буолар. Бу күн биһиги республикабытын төрүттээччилэри, биир дойдулаахпытын Максим Кириллович Аммосовы, кинилэр соратниктарын Платон Ойуунскайы, Исидор Бараховы уонна бу ыарахан кэмнэргэ эмиэ улахан кылаатын киллэрбит биир дойдулаахпыт Илья Егорович Винокуров дириҥ ытыктабылынан ахтабыт. Саха сирэ Уһук Илин регионун ортолоругар социальнай-экономическай сайдыыга инники күөҥҥэ сылдьар номот улаабын бэйэтин дьонун кылаатын киллэрэр. Быйыл дойдуга дьиэ кэргэн республикабытыгар оҕо саас Нам улууһугар оҕо спордун сыллара биллэриллэн үлэ күүстүк, күстээхтик хабааннаах үлэлэр ыытыллаллар. Бу үлэлэр элбэх сырыыны эрэйэллэр. Онон бу соруктар туолар улууспут дьоно-сэргэтэ биир дойдулаахтарбыт Биир санааны түмсэн, сомоҕолоһон дьиҥ хорутуулаах, былааннаах үлэни ыыттахпытына, Саха сирэ уонна Россия чэчирии сайдарыгар бигэ төрүтү ууруохпут диэн эрэллээхпин. Саха Республикатын күнүгэр аналлаах общественность мунньаҕа арыллыбытынан ааҕабын. Убастабыллаах Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, президиум, эһигитини Ил Дархан Айсен Айсен Сергеевич аатыттан, дьаһалта аатыттан, тус бэйэм ааппыттан сүрдээхтик долгуйан тураммын бу аҥа культура диинигэр үөрүүлээх Сахабыт сирин автономията төрөөбүт күнүгэр эһигини ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Хаһан даҕаны Сахабыт сирин норуотун, бу Сахабыт сиригэр олорор дьоннору биһи хаһан өрүү иннибитигэр тута сылдьаммыт кинилэр олохторо тупсарын туһугар, кинилэр дьоллоохтук олороллорун туһугар бу Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевичтарын курдук биһиги күүскэ, бары бииргэ, тэҥҥэ, кэскилгэ хааман иһиэхтээхпит. Түгэнинэн туһанаммын өссө төгүл барыгытын Сахабыт сирин автономията төрүттэммит күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарыам этэ барыгытыгар дьоллоох олоҕу, иннигитигэр сыалы-соругу туруораҥҥыт, күүстээхтик, ол сыаллар туолалларын туһугар эрэллээхтик бииргэ үлэлиэххэйиҥ. Барҕа махтал! Царская доблесть награждается Розалия Егоровна Лукина, ветеран труда, заслуженный работник Народного хозяйства Республики Саха-Якутия, отличник муниципальной службы Республики Саха-Якутия, отличник охраны природы Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Намского улуса и Дюбинского наслега. Убастабыллаах Георгий Николаевич, Егор Афанасьевич, Уонна оттон бүгүн манна мустубут правительство Наммыт улууһун бары салайааччылара, Ил Түмэн депутаттара, оттон биһиги улууспут мунньаҕын депутаттара, эһигини бүгүн бу улахан бэлиэ күнүнэн, автономиябыт күнүнэн, Саха сирин төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник бэйэм ааппыттан уонна Түбэ нэһилиэгин общественнай аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна уоннаттан бүгүн мин этиэхпин баҕарар бу Максим Кириллович Омосов ити иһигэр даҕатан биһиги оттон эмиэ бу түбэлэр киэҥ туттабыт. Кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Анастасия Кировна Кировна эмиэ биһиэхэ кэргэн биһи дэриэбинэҕэ кэргэн таххан билигин былырыын ааҕыынан 130 киһи билигин кини олоҕун салгыыллар. Онон мен биһиэхэ курутун киэҥ туттаммыт, онон туттанабыт. Үөрэбит уонна курутун оттон ону бэлиэтиибит. Уонна оттон бачча улахан трибуна таххыбычча бу соторуттан бары билэбит биһиги эмиэ Николай Семенович Окуловка бу 7 мая 95 сааһын эһи биһи бары бу манна олорооччулар аабыкуоттан саҕалаабыт букубар Автора Мария Егоровна Хлопкова эмиэ 95 сааны иһил туолар. Онон сибээстээн оттон правительство кинилэр өҥөлөрүн куруутун бэлиэтиир, биһиги оттон билэбит. Вот билигин оттон уже мероприятиелар саҕаланнылар. Биһиги гимназиябыт оттон биһиэхэ эмиэ кэлэ сырытта. Онон сибээстээн оттон бу Мария Егоровна Хлопкова аатынан оскуола Билигин оттон көтүллүүгэ бараары туран сабыллыбыта. Онон оттон онно манна дьэ уопсайга игин үөрэнэ олоробут. Онон оттон биһи баҕабыт бу оскуола олох күүскэ тутуллан киирэригэр иһиги эмиэ оттон бары өйүөххүт уонна тылгын өскүтүн тиэрдиэххит диэн бүгүн баҕабын тиэрдэбин. Трибуна тахпыт. Махталын. За заслуги в повышении производительности сельского хозяйства почетное звание Заслуженный работник сельского хозяйства Республики Саха-Якутия присуждается Михаилу Петровичу Сивцеву, главе крестьянского фермерского хозяйства муниципального образования Бекинский наслед Намского улуса Республики Саха-Якутия. Вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний добросовестный труд грамотой главы республики Саха-Якутия награждается Василий Петрович Житов, электромонтер пятого разряда по обслуживанию подстанций ВРС Центральных электрических сетей Публичного акционерного общества «Якутск-Энерго». За многолетний добросовестный и плодотворный труд, активную гражданскую позицию и вклад в развитие местного самоуправления почетным знаком «Отличник муниципальной службы Республики Саха-Якутия» награждается Нина Иннокентьевна Оконешникова, ведущий специалист администрации муниципального образования «Партизанский наслед». Свидетельство о регистрации официального символа в Государственном геральдическом регистре Российской Федерации Геральдического совета при президенте Российской Федерации вручается муниципальному образованию Салбанский наслед Намского улуса Республики Саха-Якутия. Глава Сахаян Прокопьевич Антонов. Сегодня, в этот знаменательный день для нашей многонациональной республики, состоится вручение паспортов молодым гражданам Российской Федерации. Паспорт гражданина Российской Федерации вручается Амосовой Сайдыне Афанасьевне, ученице 7 класса Намской устной гимназии имени Николая Семеновича Хлопкова. Паспорт вручается Паспорт вручается Афанасьевой Нарьяне Егоровне, ученице 8 класса Хатынарыцкой средней общеобразовательной школы имени Ильи Егоровича Винокурова. Паспорт вручается Григорьеву Эрстану Эдуардовичу, ученику 7 класса Тюменской средней общеобразовательной школы имени Марии Егоровны Охлопковой. Паспорт вручается Мякишеву Егору Фирдавсовичу, ученику 7 класса Намской устной гимназии имени Николая Семеновича Охлопкова. Паспорт вручается Попову Ивану Федоровичу, ученику 7 класса Намской устной гимназии имени Николая Семеновича Охлопкова. Паспорт вручается Прокопьевой Айлине Гаврилевне, ученице 7 класса Намской средней общеобразовательной школы имени Ивана Семеновича Гаврилева. Тыл берилер Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын председателин солбуйааччытыгар Ил Түмэн судаарыстыба тутулугар уонна сокуону оҥорууга сис кэмитиэтин председателигэр Афанасий Семенович Владимировка. Нам улууһун олохтоохторо, күндү коллегалар, доҕоттор, эһигини Ил Түмэн аатыттан Ил Түмэн председателин Алексей Ильич Еремеев биир дойдулаахтык аатыттан, уонна бэйэм ааппыттан итиитик истинник Республика күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уважаемые участники торжественного собрания, разрешите вас еще раз поздравить с Днем Республики. Этот праздник объединяет всех, кто живет и работает на нашей земле, любит ее и гордится ею. Этот праздник важен, важен для каждого, кто считает себя частью Якутии. Ведь республика – это наш общий дом. который мы вместе обустраиваем, делаем краше. Якутия сегодня – это динамично развивающий регион, где создаются новые производства, строятся дороги, социальные объекты, развиваются наука и культура. Все эти достижения возможно, стали возможны благодаря совместной работе, сплотившись вокруг наших лидеров. Я помню, 20 лет назад тоже в эти же дни мы приехали и забивали первую сваю новой школы Лапана. Тогда Вячеслав Анатольевич Штыров руководил республикой. Затем Егор Афанасьевич Борисов тоже приложил все, многие усилия, чтобы не только Намский улус развивался, но и республика. Но и сегодня мы уверенно идем по пути развития под руководством Айсена Сергеевича Николаева. Я думаю, что только вместе мы можем уверенно продвигаться вперед. Саха сирэ сайда чэчирии турдун, саха дьоно-сэргэтэ мэлдьи модун, киэҥ көҕүстээх, мэлдьи модун санаалаах буоллун. Бырааһынньыгынан күндү доҕоттор! Аны ыҥырылаах ыалдьыттар, уларсыллаах президиум. Эһини бука барыгытын биһиги таптыыр, ытыктыыр, убаастыыр төрөөбүт дойдубут Саха сирин күнүнэн ититик истинник Нам улууһун депутаттарын сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Бу бу 130 сылларыгар эмиэ улахан тэрээһини ыытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ити эппитим курдук, улуу норуоттар этэллэр, бу ыарахан кэм күүстээх дьону талар диэн. Ол курдук, бу балаҕан ыйыгар биһиги Айсен Сергеевич Николаевы бу иккис болдьоххо улахан бырыһыаны биэрэммит, биһиги кини биһиги дойдубутун салайдын, Саха сирин салайдын диэммит, биһиги кинини талан турабыт. Онтон бу хаас биһиги дойдубут президенинэн Владимир Владимирович Путины таламмыт, эмиэ бу Россия бу анал байыаннай дьайыы буола турар бириэмэтигэр биир да харыс халбарыйбакка кини өйүөхтээхпит диэн санаабытын биэрэммит, бу биһиги Россияны бытын күүс-көмө буолуоххайын, биһиги саха сирэ дьоно сэргэтэ барыта куоластыаххай диэн өрө көтүгүүлээхтик бу быыбар ыытылла. Биһиги Владимир Владимирович Путинга эмиэ улахан бырыһыаны биэрэн турабыт. Инньэ диэн этиэм этэ, биһиги бу үүнэр көлүөнэ Нам улуһун дьоно-сэргэтэ, Сахабыт Республикатын дьоно-сэргэтэ, үүнэр хайдар ыччаттара биһиги киэн туттабыт саха сиринэн, биһиги киэн туттабыт ыччаттарбытынан, биһи инникилээхпит, биһи республикабыт өссө даҕаны үүнэ хайда туруоҕа. Баһыыбыт. Үтүө Ростовлав Георгий Николаевич, Афанасий Семенович, Анатолий Иванович уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Барыгытын Хатырык нэһилиэгэр республикабыт күнэ бэлиэтинэ турарынан олохтоох дьаһалта, тус бэйэм общественность, депутаттар ааттарыттан ититик истиэнник эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Ити этин аһыллыбытын курдук, бу биһиги улуу убайдарбыт үрдээх эдэр дьоннор автономияны төрүттээбиттэрэ. Олохтон аҕалаан дьэ бу Сахабыт сирэ хайдан, үүнэн, билигин дьэ бу сүрдээх үчүгэй олоххо олоробут диэммин көрөбүн. Уонна да биһиги бу Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ сүрдээҕин диэн үөрэн-көтөн олоробут. Бу бүгүн буола турар уораҕайга бастакытын бу улахан тэрээһин ыытылла турар. Ол иннинэ наар музейбыт дьиэтигэр буолар этэ. Оҕото быйыл манна буолбута суолтата өссө улахан диэммин мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оннуттан биһиги бу Максим Кирович Аммосов улуу убайбыт аатын ааттатыыга Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ бары күннэтэ үлэлэһэ сылдьабыт. Оннуттан оннук же курдук бу инники көлүөнэбитигэр, бу үүнэн эрэр дьоммутугар, оҕолорбутугар биһиги тиэрдэ сылдьыахтаахпыт диэммит, биһиги оннук задачалаах үлэлии олоробут диэммин этиэхпин наада. Оннуттан бу Бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан үсү төгүл барыгытыгар дьолу салгыны уонна да этэҥҥэ буолууну барыгытын үсү төгүл үөрүүлээх күммүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Күндү нэһилиэк олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, эһиги барыгытын үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит бу Аммосовтар аймахтарын ааттарыттан. Биһиги эһээбит Максим Кирович Аммосов бииргэ төрөөбүт быраата Дмитрий Кирович сиэн буолар. Кини быйыл күһүн 120 сааһын туолуохтаах уонна биһиги бэйэбит тэринэммит үйэтитээбит эдэр көлүөнэни билиннэрээбит кинигэ тэрийээри ахтыы оҥорон ахтыы оҥорон кинигэ оҥоро сылдьабыт. Ону ол курдук уонна бу этэр күлэлэри биллиннэр көрдүннэр диэммит туохтааммыт бу икки сыллааҕыта Максим Кириллович Аммосов 125 сааһыгар саха 100 сааһын туолуутугар аймахтарбытын барытын манна Хатырыкка мунньаммыт ыһыах аспыппыт. Онно балтараа сүүстэн тахса киһи кэлбитэ. Онно Москваттан эмиэ Максим Владимирович Сенинээн кэлбитэ уонна Михаил кэргэнэ уонна кыыһа уола кэлэ сылдьыбыттара. Итинник барытын туохтааммыт. Оттон ити үлэ барыта ол бу аймахтар бэйэ-бэйэлэрин билистиннэр, көрүстүннэр диэн тэрийэбит. Онно буоллаҕына туох оҕолор эдэр ыччаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта хата үчүгэй баҕайытык билсэннэр, көрсөннөр, билиҥҥээҥҥэ билсэ сылдьаллар. Ата биһиги кырдьаҕас көлүөнэни диэххэ билигин билсэбит. Ити Максим уонна Михаил бараахтаабыттара дии. Билигин ол кини кэргэттэрин кытары билсэбит үчүгэйдик. Уонна күтүөппүнүн кытары билсэбит. Уонна бу билигин биһиги көрө олорбут ити оскуола үөрэнээччилэрэ ииннэрэ туох ити ааҕыларга кытталлар, Московскай ааҕылар киһигин уонна бу быйыл республикатааҕы национальнай архив «Мое древо» диэн республикатааҕы күрэххэ ким Попова Катя диэн бастакы нүөмэрдээх орто оскуола сэттэ кылааһа үөрэнээччитэ кыттыбыта. Ол Попова диэн буоллаҕына Максим Кирович Аммосов убайын хос-хос-хос сиэнэ. Ону боростуойдук буолахтаахтар хатарыктары өйдүүллэрин курдук эттэххэ туохха модукка Амочол Баһылай баарды. Кини уола Максимка армияҕа сылдьан өлбүтэ диэн. Ол кини сиэнэ. Инник гыннаха иһин туох өйдөнөр. Кини онно анал бириэмийэ ылбыта. Итинник кылгастык этиэххэ сөп. Мин бэйэм туспунан эттэххэ, мин туохха бу кэнники бэйэм тугу югуну бүтэрбитим, геолог специальностаахпын, геологияҕа үлэлии сылдьаммын Южный Якутияҕа көмүскэ үлэлээбитим. Онтон манна кэлэрбин бу Хатырыкка совхозка комскомунан үлэлии сылдьыбытым. Ол үлэлии сырыттахпына Советская армия ыҥыраннар икки ыһыл армия олусплаатым, рота командирын солбуйааччытына. Онтон кэлин баран манна Намҥа проектнай бюроҕа үлэлии сылдьыбытым, тутуу тэринэммит, тутуу бетоннай үлэлэргэ үлэлии сылдьыбыппыт. Онтон бу гранильнай заводтары ити улуустарынан тэрийбиттэрэ, манна Нам улууһугар ООН тэрийээччи буолбут Шестаковтуун тэрийэммит, манна мин аны технологынан дириэктэринэн үлэлии сылдьыбытым. Куоракка эмиэ Галина заводка үлэлии сылдьыбытым технологынан. Ол кэнниттэн сүүрбэччэ сыл это ол алмааска уонтан тахса үлэлээбитим. Онтон сүүрбэччэ сыл бу Намнааҕы улуус СПХ эрэл тэрилтэтигэр үлэлээбитим, онно үлэлээбитим диэн суох. Тутуу, өрөмүөн, ити сыахтары, приемник пууннары иһин балайда туттарбытым өрөмүөннэр оҥотторбутум уонна өрөмүөҥҥэ уонна биир үксүн боппуруоспут гаастааһын боппуруоһугар объектары наадыйар диэбит объектары барытын гаастаппытым. Соннук үлэлээбитим. Мин икки кыыстаахпын, биир кыыһым манна Намҥа урбаанньыт, улуус сэбиэтин депутата. Биир кыыһым буоллаҕына Кира Кировна Мосова диэн. Биир кыыһым буоллаҕына Лена Кировна Финляндияҕа аспирантураны бүтэрэн онно учуонай степень ылбыта, уонтан тахса буолла билигин онно олорор. Так, үс сиэннээхпин, икки сиэним оскуолаҕа, биир сиэним детсад аҕата. Ону бу маннык биир туох статистика диэбит курдук. Бу Кир Васильевич Аммосов сыдьааннара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ диэн уопсайынан ааҕан көрдөххүнэ алта сүүстэн тахса киһи төрөөбүт эбит. Баардыын суохтуун. Онтон буоллаҕына билигин 500-тэн тахса киһи биэс араас дойдуга, 10 араас куоракка уонна аҕыс Саха сирин аҕыс улуустарыгар, Намҥа аҕыс нэһилиэктэригэр тарҕанан олороллор. Ити Уохтүбэҕэ олороллор Захаровтар диэн аймахтар 200-тэн тахсалар киһи ахсааннара. Туохпут аймахтарбыт почти аҥардара Хахаараптар. Кинилэр элбэх оҕолоох буоланнар олордук буола тахсыбыт. Дьэ уонна барыгытын өссө биирдэ бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиим, бары доруобай буолуҥ, чөл олоҕу. Убаастабыллаах Георгий Николаевич, убаастабыллаах Афанасий Семенович, биһиги улууспут, нэһилиэкпит халалталара, Ил Түмэн норуодунай депутаттара уонна күндү биир дойдулаахтарбын Хатырык нэһилиэгин олохтоохторун бэйэм кырдьык үөрэ-көтө тураммыт бэйэм чаҕылхай Максим Кириллович Омоһоппут бэйэлэрин соратниктарын кытта хайдах курдук түмүллэн, хайдах курдук күүскэ үлэлээн, сүүрэ биэстэригэр дылы Платон Алексеевич Ойуунускай эрэ кинилэртэн аҕата уонна бары эдэр уолаттар, эдэр дьоннор мустан бу биһиги бүгүҥҥү олохпутун өссө хас сылга олорорбутун бүтүннүүтүн тымтыктанан, көрөн-истэн, ааҕан-суоттаан, араас уоргаттарга туруорсан улахан алайааччылар этиилэрин истэн, сөбүлэҥнэрин ылан Дьэ, бу биһиги автономияны ылбыппыт былырыын 100 сылын туолла. Бу автономияны салгыы көмүскүөхтэрэ диэн салгыы государственность боппуруоһун дириҥник үөрэтиэхтэрэ, көмүскүөхтэрэ диэн дьэ бу былырыын быйыл бу биһиги Ил Түмэммит 30 сыла буолла. Онон быйыл улахан даатаҕа чахчы даҕаны биһи бүгүн бэлэмнээх оҕуспут көрсөбүт. Өй-санаа да күүстээх, дьыала-куолу да этэҥҥэ баран иһэр. Республика эдэр салайааччылара ыарахан кыаттарбат, дии араас биричиинэ көрдөөбөккө кыайар туһугар республиканы атын субъектартан итэҕэл суох салгыы сайыннарар туһугар үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан биһиги бу пенсия тахсыбыт ветераннар астынабыт уонна салгыы инник үлэни өссө күүһүрдэн биэрэллэригэр биһиги көрдөһүөхпүт. Бу улуу дьыала. Мин өйдүүбүн манна олох эдэр сылдьан комсомольскай салайааччы буола сылдьан элбэхтик сылдьыбыт сирим. Ол аҕаттан бу Максим Кириллович Аммосовы ытыктыыр, ытыгылыыр. Дьэ манна дьахайдаах күүстээх мунньахтар, араас киирсиилэр, тутуһуу-хабыһыы бөҕө буолар кэмнэригэр кэлэн Ол онно кыттыһан, буолуу киһибитин биһиги кырдьык даҕаны нэһилиэк бүтүннүүтэ туран, туран кини аатын-суолун ханна биэриэххэ сөбүй, туох кинигэ таһаарыахха сөбүн, бэрт элбэх этии кэлэрин олору наардаан, дьэ хойут партийнай сэбиэскэй үлэһит буолан баран, народнай депутат аатын ылан баран, бэйи толкуйдуох этибит. Бу уоһаҕына Чахчы даҕаны бу 60 сыллардаахха нэһилиэнньэ күүскэ туруорсан, бу Максим Кириллович Аммосов дойдутугар үчүгэй биһиэхэ музей наада, тутуулар наадалар, эргэрдилэр диэн этиилэрэ гааһы көбүлүөххэ, суолу оҥотторуохха диэн этиилэр буолуо этэ. Дьэ ол онно араас кэмнэргэ үлэлээбит улуус баһылыктара, исполком салайааччылара, кэнники администрация салайааччылара бу боппуруоска олорон биэрбэккэ күүскэ туруорсан, ону республика салалтата өйөөн, бу биһиги улуу уолбут аатын ааттатар бу суол-иис оҥорон, гаас киирэн, бүгүн хайдах курдук этэҥҥэ биһи олоробутуй? Тутуу этэҥҥэ олоруохпутун наада. Тоҕо эттэххэ, бу аҥардас музей, аҥардас хаал кулууп Аҥардас саха оскуола эрэ диэбэккэ, бу манна үөрэнэр дьоммутун-сэргэбитин, кэлэр-барар, күлэр-үөрэр, инникини түстүүр биһи специалистэрбитин, учууталларбытын, медиктэрбитин барытын кырдьык өрө тутан, бу Хатырык нэһилиэгэ бэйэ оройуоммутугар эрэ буолбакка, республикаҕа. Биир бастыҥ үлэтигэр бары халаа барытыгар бастыҥ көрдөрүүлээх. Мин бүгүн уруокка сырыттым. Хайдах курдук үчүгэй баайдык оҕолор улаатан түс-бас буоланнар, дьэ бу кинилэртэн арый аҕа оҕус учуутал барахсан уол дьэ кэпсээн-ипсээн нууччалыы аны биһиги олох да ол предмети хаһан да үөрэммэтэх дьоннор таах истиҥ эрэ олорор. Боппуруос туох суох дуо? Онуокканы баттыы-баттыыла көрдөрө-көрдөрө араас схема. Биһигини уолла урукку учууталларбар барахсаттар орто эҥиэкэни эрэ тутаһыннылар. Уонна дьэ геометрия буолун, тригонометрия буолун, хайда эрэ уруйуон Бу бүгүн биллэн турар. Киһи үөрэр күнэ, тоҕо эттэххэ, биһиги ити этиллибитин курдук Георгий Николаевичтаах эппиттэрин курдук, биһи государственноспытын салгыырбытыгар кыахтар, политическай кыахтар толору бааллар. Дьэ ол кыахтары күүскэ туһаныахпытын наада. Онтон биир кэс тыл быһыытынан этиэххэ наада народнай депутаттар баалларын туһунан ойон тура-тура Конституциябытын уларыта төлөрүтүү, араас доҕордорбутун уларыта төлөрүтэн, бириэмэннэ кэлбит көөтүк дьоннор оонньууларга киирэн биэрбэккэбит, түс-бас курдук. Чахчы автономияны хайдах курдук бу 100 сыллааҕыта бэйи алдьархайдаах ыарахан кэмҥэ, орус ыарахан кэмҥэ бэйэлэр уолаттар барахсаттар сүүрэн-көтөн ити автономияны аҕалан саха норуотун иннигэр ууран биэрбиттэрин курдук бөһүөлэги хамнаспытын оннук салгыахпытын наада. Хантан да чаҕыйбакка, кимтэн да куттаммакка биһиги государство буоларбыт быһыытынан ити боппуруоска бэйэ туспа политикалаах, өйдөөх-аналлаах буолар ыччаты иитэн таһаарыы сибилигин саамай улахан. Уонна бу соторутааҕыта дьонум барахсаттар тэрийэн мин кинигэ таһаарбытым ол иккис туомун сүрэхтэниитэ буолбута. Онон ити атыттар улахан ордены иҥинэ туттардылар. Онон мин үөрэн-көтөн тураммын бу интернакка бииргэ олорбут миигиттэн, конечно, балыс буолла дии. Кыра кылааска үөрэнэр Арбалий Воронна ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Арбалий Воронна убайдарын дии-дии биһигини наһаа үлэтэр эбит. Эбилигин толкуйдуур. Убайдарын дии биһиги олус кылаастар лэһигирээн үрдээх дьон буоллахпыт дии. Ону бу парт таҥастарын таҥаһы барытын интернат таҥаһын таһааттаран, кэлэттэрэн, мууспутун ыллаттаран, бэйэтэ холкуос Сэттискэ үөрэнэр. Уонна дьэ барытын дьаһайан, ону ыарыһах сопхуос оҕонньорго көмөлөһөн барытын дьаһайан. Ол убайдарым дии-дии дьэ ыраас таҥаһы биэрэр, ону биһиги дьэ хосторунан түбүтэр. Ону бу күн бэйээ курдук өйдүүбүт. Дьэ онно биһиги ыллахпытына, кини дьуһуурунай буолааччы повардарга онньоха көмөлөһөр, ону ас хоһону биһи элбээ биэрэр. Туох төрдүстүбүт поварым мин. Ол аҕаны буолла повардар астарыгын үчүгэй өһүрдээх, барыта доп-доруобай. Онон Розалия Егоровна эйиэхэ өссө инники олоххор бары үчүгэйи баҕарабыт. Бүгүн наҕараалламмыт дьоҥҥо барытыгар. Ол онон бүгүн мен онон кыайан манна көтөҕөн кэлэрэн мин бэйэм туттарар кыаҕым суох диэккэлээбитим. Музей, музейга биир улам биир дьаһал кинигэни биэрдим. Тэһиэхэ истиигитигэр оскуолаҕа эмиэ биир дьаһал кинигэни биэрдим. Ону оскуола көрөн, дирекцията көрөн дьэ быһаарыа. Уонна бу Розалия Егоровна эмиэ биир дьааһык биэрэн Төбөнү халайбыт киһи сүүрбэччэ сылы быһа ону хайдах эрэ суохтаан олохтоох библиотекаҕа оскуола айыҥҥа барытыгар түҥэтиэ диэн эрэнэн туран ити аҕалбыт бэлэхтэрбин туһахтарбын эһиэхэ аһаҕастык инник этэбин. Доруобай буолуҥ! Бу олох энергетикаҕа кэлэ турар биһиэхэ. Онон кыра быыкаады ыарыылар ааспыт курдук буоллулар, баар ыарахаттар даҕаны мүлүрүйбүт буоллулар. Онон бары тэҥҥэ олоруҥ, оҕолоргутун үчүгэй баҕатык улаатыннарыҥ. Ити биһин нэбиитигэр тахсан, бу тахсан чуп-чап диэн ыллаабыт кыргыттар барахсаттар улааттыннар. Ол, аһа, ити былыргыттан быһыылаах, уол син биир аҕыйах. Бары кыргыттар биир уол эрэ урут биһиэхэ эмиэ уол ыллаабат, хайаабат, күүспүтүнэн тахсан. Кытыннарар тибик кыргыттар уруу активистар этэ. Ол ол ону дьахайдара атын хаоста үрдэтиэхтэйин. Дьэ бары дьоллоох ургулаах буолун уонна үчүгэй паспорт иһин дириҥ махтал. Получение паспорта является первым шагом в взрослую жизнь. Гордость от того, что сегодня я стал полноправным гражданином страны, переполняет меня. Получение паспорта я считаю важным событием, потому что этот документ – символ гражданства. Он вызывает чувство гордости за принадлежность своей стране, земле, на которой я родился. От нашего поколения зависит возрождение России. Став гражданином России, приложу все силы, чтобы наша страна процветала. Буду беречь свою родину и умножать ее богатство и славу. Сыһыыга сылгыны дэлэтэр, хороҕор муостааҕы үксэтэр, тыа сирин инники дьылҕата, сахалар барбытын ааттатыр, кылата тымныыта тостубат, өҥүрүк куйаастан саллыбат, сахалар самныбат санаалаах, турабыт үрүҥ күн былаахтаах, Сахалыы итэҕэл күүһүрэн, чөмчөйөн турукта буолуоҕун. Сахалар ахсааммыт эбиллэр, аасарга аатыран туруоҕун. Өбүгэ үгэһин сөргүтэн, туруктаах буоларга дьулуһуох. Ил-эйэ эйгэтин үөскэтэн, Туһуран сайдыыга туруох. Хаһыта түгэҥҥэ өкөлөй, Күүһүнэн көмүскэ көмүөл. Дойдубут туһугар өргөн, Үлэбин дуораччы ыллыаҕын. Дьыбардаах тымныыттан тостубат, Өҥүрүк куйаастан саллыбат. Сахалар санныбат санаалар, Турабыт үрдүк былаата, Сахалыы итэҕэл күүһүрэн, Чөчөйө турукта буолуоҕун. Сахалар ахсааммыт эбиллэр, Асарга адыра туруоҕун. Барыгытын Сахабыт Республика күнүнэн Итинник эҕэрдэ буолуо! Уважаемые гости, дорогие участники, на это торжественное собрание общественности, посвященное Дню Республики Саха-Якутия, завершается. Пожелаем в этот прекрасный праздничный весенний день своим родным и близким, всему нашему многонациональному народу здоровья, счастья, семейного благополучия, достижения всех намеченных целей, успехов во благо родной Якутии и всей России. Күндү тэрээһин кыттыылаахтарын көрөөччү саалатыгар уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.